Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Абон ӕппӕт Уӕрӕсе нысан кӕны паддзахадон бӕрӕгбон Уӕрӕсейы бон. Уый цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕуы нӕ республикӕйы дӕр. Ацы нысаниуӕгджын боны фӕзынд историйы фӕдыл у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Абон ӕппӕт Уӕрӕсейы ӕмӕ йе мхӕларадон бӕстӕтӕ нысан кӕнынц Уӕрӕсейы бонӕй. 1990 азы 12 июны Уӕрӕсейаг Советон Социалистон Республикӕйы адӕмон депутатты фыццаг съезд райста деклараци Уӕрӕсейы паддзахадон суверенитеты тыххӕй. 1992 азы июны ацы бон нымад ӕрцыд бӕрӕгбоныл. Уымӕй дыууӕ азы фӕстӕ Уӕрӕсейы президенты указмӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы паддзахадон суверенитеты деклараци райсыны бон нымад ӕрцыд паддзахадон бӕрӕгбоныл. Уӕрӕсейы бон бӕрӕгбоныл нымад ӕрцыд 2002 азы ног фӕллойады кодекс йӕ тыхы куы бацыд, уӕд. Кодексмӕ бахастой ног паддзахадон бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ ӕнцойбонтӕ. Хуссар Ирыстоны дӕр ацы бон хаст у паддзахадон бӕрӕгбонты къӕлиндармӕ. 2005 азӕй фӕстӕмӕ нымад цӕуы ӕнцойбоныл. Хуссар Ирыстоны цӕрджыты фылдӕр хай сты Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕ дӕр ӕмӕ ацы бӕрӕгбон нымайынц куыд националон, афтӕ. Ӕрвылаз дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Республикӕ Хуссар Ирыстоны ацы бон бацӕттӕ кӕны цытджын мадзал республикӕйы политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджыты хайадистӕй, массон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ. Ацы бон республикӕйы сӕйраг горӕтты ӕмӕ районты ауадзынц алыхуызон бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Политикон парти Ныхас-ы фӕсивӕдон къорд Цхинвалы ауадздзӕн автолыгъд. Паддзахадон драмон театры бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ адарддӕр кӕндзӕн Олег Линдстремы номыл джазы музыкӕйы концерт. Тыбылты Эльвира, Тъехты Джони, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан Уӕрӕсейы боны цытӕн раарфӕ кодта президент Владимир Путинӕн арфӕйы дзырдӕй. Ацы бӕрӕгбон у ӕппӕт адӕмон ӕмӕ иу кӕны Уӕрӕсейыл чи ӕууӕнды ӕмӕ йӕ бирӕ ӕнусон истори ӕмӕ йӕ культурон бынтӕй сӕрыстыр чи у, йӕхи Уӕрӕсейы адӕмимӕ чи бӕтты, ӕппӕт уыцы адӕмты. Хуссар Ирыстоны алы ӕмбӕстаг дӕр стыр бузныгимӕ хъуыды кӕны, Уӕрӕсейы Федераци нӕ республикӕйӕн цы стыр ӕххуыстӕ кӕны, уыдон. Ацы бӕрӕгбон дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы ӕнӕниздзинад, стыр ӕнтыстытӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы цӕрджытӕн та хӕларад, фидыдад ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Президент Гаглойты Алан ма бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустинӕн, Мӕскуыйаг ӕмӕ ӕппӕт уӕрӕсейаг патриарх Кириллӕн, Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады советы сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Медведев, Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенко, Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володин ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн. Ӕмӕ абон Уӕрӕсейы боны цытӕн нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад бацӕттӕ кодта цытджын химӕрайст. Бӕрӕгбонон мадзалы хайад райста президент Гаглойты Алан, хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Йӕ раныхасы паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй нӕ республикӕйы дӕр Уӕрӕсейы бон у паддзахадон бӕрӕгбон. В Южной Осетии День России – государственный праздник. Большинство жителей нашей республики являются гражданами Российской Федерации. Мы считаем себя частью великой страны и дорожим теми отношениями, которые между нами сложились. Все прекрасно помним, когда в 2008 году Грузия вероломно напала на Республику Южная Осетия, Российская Федерация пришла на помощь, тем самым предотвратив полное истребление юго-осетинского народа. Всем народам Российской Федерации вновь приходится сегодня отстаивать те ценности, которые нам оставили наши старшие поколения. И вместе с российскими военнослужащими бойцы из Осетии опять отстаивают мир, спокойствие и справедливость. В этот праздничный день хочу искренне вам пожелать мира, здоровья, исполнения всех желаний и достижения всех поставленных целей на благо нашей общей большой Родины. С праздником, дорогие друзья! Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй 12 июнь нысаниуӕгджын бон у паддзахады историйӕ. Я рад приветствовать вас сегодня в этот день. Это большой праздник, День России. И я скажу, что все, кто присутствует в этом зале, сопричастны к этому празднику, потому что мы все с одной большой нашей Родины. С праздником, с Днем России! Бӕрӕгбоны цытӕн цытджын химӕрайсты ма хайад райстой сфӕлдыстадон коллективтӕ, уыдон сӕххӕст кодтой зындгонд уырыссаг зарджытӕ. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ егъау аргъ кӕнынц ӕмӕ бузныг сты Уӕрӕсейы Федерацийӕн нӕ республикӕйы сырӕзт ӕмӕ размӕцыдмӕ нын цы стыр хайбавӕрд бахаста, уый тыххӕй. Стӕй ма 2008 азы агрессорӕн аккаг ныхкъуырд кӕй радта ӕмӕ нын нӕ республикӕйы хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый тыххӕй. Я человек, который родился и жил, и получил от России очень много чего. Еще при СССР я родилась, да. И я даже не представляю, как это так без России. И вообще мы все, как это так без России. Россия – это сила, Россия – это мощь. И Россия вперед. Уӕрӕсе гражданин дӕр мӕхӕдӕг нӕви дӕр пенсионы фиды алалыкутата аразы, уыдонӕн дӕр сывӕййы. Мӕ мох дӕр хъуамӕ баххуыс кӕнӕм ӕртӕхы рӕстӕджы. Россия для нас, как для народа, это как старший брат, я это так понимаю, это крыло, которое помогает нам продвигаться, развиваться, о чем-то мечтать. И мне кажется, без России вот наша жизнь не имела бы какой-то перспективы такой, какой она есть сейчас. Уырыссаг адӕм куы нӕ уыдаиккой, рагфыдӕлтӕ рагӕрын, уыдон фӕрцы цардыстӕм, ерӕн Уыдон куы нӕ уыдаиккой, уырыссаг адӕм, зӕхмӕ нӕ сраст кодтаиккой дӕлӕ нӕ дзӕбӕх сыхӕгтӕ. Абон дӕр мӕнӕ нӕ хӕдзары цӕрӕм, нӕ хӕдзӕртты хъахъхъӕнынц нӕ. Уырысы фӕрцы цӕрӕм. Мӕ сӕр цӕфы хъӕуы уырыссаг адӕмӕн. Уырыссӕгтӕм куы фенын бадӕм, мӕ сӕ сывӕллӕттимӕ, мӕнӕн ӕхсызгон бадӕм, цин кӕнын. Ныр суткӕйы дӕргъы Водоканалы кусджытӕ архайынц Едысӕй Цхинвалмӕ цы донуадзӕн хахх цӕуы, уым цы авари ӕрцыд, уый аиварс кӕныныл. Доны хахх аскъуыд тӕрккъӕвдаты фӕстиуӕгӕн. Ӕрдзы фыдаудӕнӕн нӕ баурӕдта уӕлӕмхас хахх дӕр. Бынаты уавӕр федта нӕ исӕн къорд. Дзауы поселок ӕмӕ Бузулайы хъӕуы хсӕн Едыс-Цхинвалы нуазыны доны резервон хаххыл ӕрцыд авари. Резервон хахх Водоканалы кусджытӕ баиу кодтой хуыцаубоны изӕры. Паддзахадон унитарон куыстуат Водоканалы директор Сиукъаты Иван банысан кодта, зӕгъгӕ, архайынц Едысы доны хахх зӕронд доны хӕтӕлтӕм баиу кӕныныл. Авари ӕрцыди Едисский водоводы мӕнӕ участок поселок Жавы, ам ис труба рахизӕн непосредственно руслойы бын. Мӕнӕм знон 11-ӕм числойы фӕзырдта нӕ сотрудник, ам нын и дыууӕ сотрудник, обходчик регулировщиктӕ, кӕдон кӕсын байдайынц определенный участокмӕ. Мӕнӕн загъта, что авдырдӕгыл дон ныллӕууыди Жавы. Авд сахатыл уже бригадатӕ рацыдысты агурынмӕ. Кӕцы участокыл ссыди мӕнӕ ам ссардтам Жавы. Вахудӕйнут вӕхӕдӕг афтӕмӕй труба дон аласта, баджиздардта. Ам уыди дыууӕ линия, иу дзы уыди основной, иннӕ та уыди резервный. Адон сарӕзтой 2009 годы. 9 годы арӕзт ӕрцыдысты. Основной ахизӕн кодтам мӕ резервныйыл рауагътам. Доны бынты куы хизы трубачы хъуамӕ основной дӕр мӕ резервный дӕр. Резервный рауагътам, сауфӕрсынӕн 3:30 уыди, уӕд бассейнтӕм уже дон байдыдта сӕуын. 3:30. Фӕлӕ та нӕм изӕр ӕхсӕзыл фӕзырдтой, цыдӕр дам слабый поступление ис. Мӕ та фӕстӕ рацыдыстӕм. Мӕ тынг хъыгагӕн, дыккаг линия дӕр дон аласта. Ерынтӕккӕ ам дон нӕ баадджын бакусын сӕмӕй ашы трубу восстановить кӕнӕм, уымӕн мӕ поводок хъуамӕ ам ӕрхауа. Мӕ ма ам уыдис зӕронд линия дӕр. Зӕронд линия уыди, Едысы трубатӕ куы ивтой, уӕд зӕронд линиятӕ бынӕй баззадысты. Мӕ йын переключатӕй кӕнӕм нӕ линиятӕй зӕронд линиямӕ хашы участок. Сӕмӕй уал Хсауфарсы дон радтам. Хсауфарсы сом хъуамӕ фӕхӕм сихормӕ. Ӕнӕ донӕй баззадысты Дзау ӕмӕ Цхинвалы цӕрджытӕ. Едыс-Цхинвалы доны хӕтӕл атыдта Стыр Леуахийы цӕугӕдоны раивылды фӕстиуӕгӕн. Авари аиуварс кӕныныл ӕнӕхъӕн ӕхсӕв кусынц Водоканалы кусджыты дыууӕ бригадӕ. Сӕ иутӕ архайынц зӕронд доны хахх бацалцӕг кӕныныл, иннӕтӕ та доны хӕтӕлтӕ фыцынц кӕрӕдзимӕ. Ӕнӕхъӕн изӕр дӕр кусгӕ кодтой лӕппутӕ. Дыууӕ бригада дӕм уыдис, дыууӕ бригада дӕр кусынц. Адӕм нӕ фаг кӕны, техникӕ дӕр нӕм тынг фӕкастис, ам мӕнӕ местный житель у. Фӕлӕ йӕм бахатыдыстӕм мӕ, сразу нӕ фарсмӕ балӕууыди. Райсом нын авдыл уже техникӕ ӕрбаласта, ристам ӕмӕ кусын байдыдтам. Ахуызӕн стыр техникӕ махмӕ хъыгагӕн нӕй, мӕ махӕй арендӕй райсын байдам, куы нӕ кӕм байдад. Фӕлӕ нӕ фӕзивӕг кодта. Выходной боны мӕнӕ авӕрдта. Нӕуӕг та уже хъуамӕ сӕрдин хъуамӕ исты рымысӕм, цӕмӕй йӕ восстановить кӕнӕм. Курӕг стӕм адӕмӕй, цӕмӕй йӕ бамбарой, ай уыди ӕрдзы дон раивылдтыты мӕджы, афтӕ нӕу, что адӕймаг аххос у, человеческий фактор. Уавӕрмӕ бынаты сӕ хъус дарынц Дзауы районы ӕмӕ горӕт Цхинвалы администрациты сӕргълӕуджытӕ. Водоканалы разамынадимӕ ӕдзух бастдзинад ис президент Гаглойты Аланӕн дӕр. Чысиаты Динара, Тыбылты Эльвира, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Хореографион скъола-студи «Кафт» равдыста фыццаг хыгъдон концерт. Бацӕттӕгонд ӕрцыд 11 номыры. Концерты уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира. Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвдыст ӕрцыд культурӕйы министрады дӕлбаруӕвӕг хореографион скъола-студи «Кафт»-ы фыццаг стыр хыгъдон концерт. Концерты уыд 11 номыры. Уыдон нымӕцы ирон адӕмон кӕфтытӕ Симд, Хонгӕ, Рог кафт, Хъаматимӕ кафт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Афтӕ ма Цӕгат Кавказы адӕмты кӕфтытӕ дӕр. Ӕвзонг кафджытӕ ма сӕххӕст кодтой хореографион композици скифаг мотивтӕ. 34 азы размӕ скъола-студи бакодта хореограф Саулохты Мельс. Скъолайы куыст сног кодта фарон июлы мӕйы. Ацы ӕмгъуыдмӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ цалдӕр хатты систы бирӕ ӕхсӕнадӕмон конкурсты ӕмӕ фестивалты уӕлахиздзаутӕ. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада бузныджы ныхӕстӕ загъта скъолайы коллектив ӕмӕ хъомылгӕнинӕгтӕн, азы дӕргъы цы ӕнтыстджын архайд бакодтой, уый тыххӕй. Четион Майайы лӕггӕдтӕ, йӕ хуынтӕ ирон аивады гӕбисмӕ тынг бирӕ ӕмӕ тынг уӕзгӕ сты. Фӕлӕ афӕзы размӕ йӕхимӕ сыстыр уаргъ райста. Уый та у ног этап йе сфӕлдыстады, йӕ архайды, йӕ ахуыргӕнӕджы куысты. Ӕмӕ нын абон фенын кодта диссаджы фӕстиуӕг. Когда вы взвалили на себя вот эту огромную ответственность по реанимированию хореографической школы-студии, основу которой заложил еще в 1989 году легендарный, выдающийся Мельс Мухтарович Шавлохов. Сегодняшний концерт, отчетный концерт хореографической школы-студии, в том числе и дань памяти этому нашему выдающемуся земляку, выдающемуся прославленному хореографу. Ныридӕгӕн скъола-студи «Кафт»-ӕн нӕй йӕхи бӕстыхай ӕмӕ коллектив архайы къуындӕг уавӕрты. Министр ма банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис паддзахады разамынад ӕввахс рӕстӕджы кӕй сараздзӕн ӕппӕт фадӕттӕ, цӕмӕй скъола бӕстонӕй скуса. Тыбылты Эльвира, Оттаты Алена, Коцты Аида, Гуызытаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Абон 36 азы сыххӕст уыдаид не мбӕстаг ӕрыгон лӕппу Багаты Аланыл. Уый фӕмард Украинӕйы цыфыддӕр знаджы ныхмӕ тохгӕнгӕйӕ. Абон ӕз куы нӕ зонин уыцы ныхӕстӕ, фӕлӕ мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Украинӕйы зӕххыл фӕхъуыди мӕ абон сыххӕст уыдаид 36 литры. Фӕлӕ йын сӕрын нӕ бантысти, знаджы нӕмыгӕй мӕн нӕ хъысмӕт нӕ къухы атыдта. Мӕ сфӕнд кодтам нӕ бинонтӕ, хиуӕттӕ, цӕмӕй йӕ ном ма ферох уа макӕмӕй. Кӕй зыдта ӕмӕ чи зыдта, ӕмбалӕй, хионӕй, уыдонӕй ма ферох уа йӕ ном, мӕ хъуыды кӕной. Мӕ уый тыххӕй сарӕзтам гыццыл документалон фильм. Мах ӕй зонгӕ нӕ бакодтам, хъуызгӕ нӕ кодта уырдӕм. Мӕ дам афтӕ изырдта, нӕ дам мӕ фӕнды, цӕмӕй дам айонгӕ ӕрхӕццӕ уой. Мӕ дам мӕ зӕххыл дам тохой дам мӕн нӕ фӕнды, сас хатты дам игӕрӕм, мӕ дам гыццылты бахъыгдаруй, мӕ дам сӕ мах бахизӕм. Афтӕ мӕ хъызгӕ кодта. Нӕдӕр ӕй базыдтам, афтӕ изӕры дам ӕрсӕвджӕн, фӕлӕ йӕм сти телефоны зыдтон, мӕ телефоны же хицӕн уыди. Ӕз фӕндагыл уыди. Афтӕ рауади. Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ информацион алӕвӕрды фӕстӕ бакӕсут дзӕнӕттаг Багаты Аланы тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 14, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 12, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 12, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст, бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 13, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 14, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.